Daw'r darlleniad o'r 12fed bennod o Efengil Ioan, eneinio Iesu yn Methania. 6 diwrnod cyn gwyl y Pasg cyrhaeddodd Iesu i Bethania, lle roedd Lazarus yn byw, y dyn ddaeth Iesu ag yn ôl yn fyw. Roedd swper wedi ei drefnu i anrhydeddu Iesu. Roedd Martha yn gweini a Lazarus yn un o'r rhai oedd yn eistedd gyda Iesu wrth y bwrdd. Daeth Mair i mewn gyda jar 1/2 litr o nard pur oedd yn bersawr drud iawn. Tywalltodd y persawr ar draed Iesu ac wedyn sychu ei draed gyda'i gwallt. Roedd arogl y persawr i'w glywed drwy'r tŷ i gyd. Ond yna, dyma Judas Iscariot, y disgybl oedd yn mynd i fradychu Iesu yn nes ymlaen, yn protestio. Roedd y persawr yna'n werth ffortiwn, dylid bod wedi ei werthu a rhoi'r arian i bobl dlawd. Ond oedd e ddim wir yn poeni am y tlodion, beth oedd tu ôl i'w eiriau oedd y ffaith ei fod yn lleidr. Roedd Iesu a'i ddisgyblion yn rhannu un pwrs, a Judas oedd yn gyfrifol amdano, ond byddai'n arfer helpu ei hun i'r arian. Gad lonydd iddi, meddai Iesu, mae hi wedi cadw beth sy ganddi ar gyfer y diwrnod pan fyddai'n cael fy nghladdu. Bydd bobl tlawd o gwmpas i chi ei helpu nhw bob amser, ond fyddai i ddim yma bob amser. Roedd tyrfa fawr o bobl Jwdea wedi darganfod bod Iesu yn Bethania. Dyma nhw'n mynd yno, ddim yn unig i weld Iesu, ond hefyd i weld Lazarus, yr un daeth Iesu ag yn ôl yn fyw. Ond roedd y prif offeiriaid wedi penderfynu fod rhaid cael gwared â Lazarus hefyd, am fod llawer o bobl o Jwdea wedi ei gadael nhw a dod i gredu yn Iesu o'i achos e.